semuanya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar kalian semuanya? Semoga sehat selalu ya dimanapun berada. Ini aku lagi ngomong guys, karena ini dia lagi sakit, belum sembuh, jadi ya agak rewel ya guys ya. Kalau ditaruh nangis. Dan ini emaknya mulai gebres-gebres juga, jadi aduh kasihan banget guys ya. Ini aku gendong terus guys, soalnya setiap aku taruh nangis. Aku taruh belum 5 menit nangis. Kasihan karena hidungnya tuh mampet guys. Gini guys ya, repotnya kalau anak sakit terus nggak ada apa, pas nggak ada orang ini, nggak ada orang karena ini siang, orang pada sekolah. Kalau sore baru ada Mbak Santi itu guys. Ini mulai dari malam guys ya kayak gini. Mulai dari malam tuh lo ngajak gitar, iya. Mau bobok tuh susah guys ya, karena ini bindeng loh guys. Maknya diajak gitar deh. Maknya diajak main gitar. Iya, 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 iya. Berisik guys, di sini kita pindah. Yang yang digendong nggak tidur. Iya, rewel. Rewel besti babynya. Jadi emaknya kayak kumel ini guys ya. Aku tuh dari malam, untungnya sih malam nggak terlalu banyak menggendong ya. Digendong sih cuma sebentar ditaruh. Nah, begitulah anaknya guys, rewel nih. Emaknya nggak sempat beresin kamar, sudah berantakan. Yang penting anaknya ya guys ya. Yang penting anaknya diam. Kasihan banget guys ya, nggak tega aku tuh ngelihatnya. Diplak diplak nande. Ngono guys, apa? Bubuke iki magep loh guys. Apa hidungnya mampet terus batuk gitu. Kalau digendong batuknya jarang, tapi kalau ditaruh langsung batuk dia. Ini dia mulai rewel dia, ukri guys ya. Bibirnya sampai kering-kering kesak nih.